Sopo sing kesusu, Mas? Lah wong ndak kok. Mau Mas Ucup temenin nggak? Mas Ucup malu jalan karo aku. Ya enggak, aku ora isin kok. Ya. Ya, kalau Mas Ucup ndak malu, ya wis. Monggo. Yang sewu. Pak, Pak. Bang Ucup mau ngajak pembantuku jalan-jalan ya? Enggak. Pembantunya Po Indun aja tuh yang godain saya terus. Tegur dong Po Indun, yang begitu. Iya Bang Ucup, ntar aku tegur deh. Kalau Bang Ucup mau jalan-jalan, ngajakin aku aja. Saya mesti bantuin Pak Haji, Po Indun. Maaf ya. Ah, Bang Ucup. Bang, nih. Nah, gitu dong. Sedap banget nih. Iya dong. Lu bikin nasi gorengnya cuma buat si Juri doang? Nggak mau. Masa gua mesti minta? Masih ada di dapur. Juri kan mau narik, Mas. Gua kan cuma lihat. Emangnya nggak boleh lihat nasi goreng? Ya boleh, Ma. Lu kan lagi dibikinin sama Neng buat Emak. Jur, ganteng. Masa belum ngerti juga sih? Maksud mertua lu tuh, nasi goreng ini buat dia. Iya kan, Cek? Deh, kasihin. Lu mesti tunjukin mantu yang baik. Mantu yang penuh perhatian sama mertua. Ya? Kasih. Ntar Nyak bikinin nasi goreng buatannya yang spesial buat Juri, ya. Ya sayang ya, ya ganteng ya. Kasih. Ini, Mak. Lu ikhlas nggak? Iya, kalau boleh jujur, Juri kan mau narik, Mak. Ganteng. Udah kasih. Iya, Juri ikhlas, dah ikhlas. Tuh. Baru anaknya yang pinter, yang ganteng, yang manis, yang botoh. Saya kalau ngedidik anak tuh nggak egois. Nggak kayak si Oneng. Masa bikin nasi goreng, emaknya nggak dibikinin, ya? Ya, emak kenapa makan punya Bang Juri? Nggak usah, Neng, nggak usah. Nasi gorengnya udah dikasihin sama emak. Dia mau bilang emak lu malu. Mau bilang apaan? Katanya dia pengen masakan nasi goreng enyak, ya kan, Jur? Apa sih? Jadi abang lebih seneng masakan enyak ya? Enggak. Iya, abang kagak doyan masakan Oneng kan? Enggak, gue suka kok. Enggak lah. Ju lapar. Ini makan nih, Ju. Abang lu kagak mau, nggak doyan katanya. Bukan begitu, Neng. Jangan gitu, ke Bang. Biar masakan Po Oneng kurang enak, tapi kan udah capek-capek masakin Bang Bajuri. Ya, Pak, ya. Ya. Oneng, sayang, mantunya yang paling cakep. Nyak juga tahu, Oneng tuh sering lupa. Persis kayak mak lo masih muda dulu. Tapi jangan kebangetan amat sih. Sampai lupa beli beras. Beras udah habis tuh. Jor, lu mesti bilangin tuh bini lu. Kalau orang nggak ngerti, ntar dibilang nggak sopan. Ih. Gak usah, Mak. Juri udah kenyang. Lagian udah habis baru ngasih. Buat apaan? Mak mau nambah? Cuci dulu piringnya, baru lu berangkat narik sono. Mas Ucup, gimana Mas? Jadi nemenin aku ndak? Ya udah, sekalian jalan. Aku seneng Mas Ucup mau nemenin aku. Tapi memangnya Mas Ucup ndak masuk kerja? Gampang itu, kan ada anak buah saya. Dari tadi gue tungguin. Ini aja tuh lu. Dulu, korannya buat apa, Mas? Oh, ini titipan buat di kantor. Orang yang ngantrinya males, nungguin saya terus. Oh. Biasa. Wah, Mas Ucup iki baik banget ya. Suka nolongin orang. Jarang loh orang apik seperti Mas Ucup. Bisa aja apik. Yuk, jalan. Bang, beli korannya, Bang. Ganteng, sayang. Iya, Nyak mau ngomong nih sama lo. Maafin Oneng ya, Nyak ya. Oneng nggak sengaja punya sikap kayak begitu. Dia orangnya yang begitu. Kalau lagi banyak tamu suka stres. Iya, Nyak tahu, Nyak ngerti. Ganteng nggak salah. Juri lagi stres kan? Iya sih. Kok Nyak tahu sih? Ya tahu dong. Laki mana yang kagak bakal stres punya bini kayak si Oneng, iya kan? Ini begini. Nyak mau ngomong apa sih? Juri, Nyak kan udah makin tua. Enggak, Nyak nggak tua. Neng, Nyak awet muda kan ya? Iya, Nyak nggak tua kok. Cuman kulit mukanya aja yang keriput ya Bang ya. Makasih. Tapi Juri, Nyak belum siap kalau meninggal sekarang-sekarang ini. Nyak kenapa ngomong kayak gitu sih? Nyak sakit? Ya enggak sih, alhamdulillah. Insya Allah sampai sekarang Nyak masih dikasih umur panjang. Tapi gue kesian sama lu, Jur, kalau gue dipanggil sekarang-sekarang ini. Ya maksudnya? Lu pasti gak ada yang ngurusin, Jur. Ya ada, Nyak. Kan ada Oneng. Iya sih, tiap malam Nyak berdoa sama Yang Maha Kuasa. Biar dikasih panjang umur, dikasih hidup panjang. Biar sampai Oneng bisa ngurusin lu. Baru deh gue rela diambil sama Tuhan. Syukur deh kalau begitu. Kalau Nyak sehat. Sehat sih sehat. Tapi Nyak masih prihatin, Jur. Ya, kenapa lagi sih? Ya, lu sih memang nggak salah, Jur. Tapi ini Nyak mau terang-terangan ya. Nyak pengen sekali punya cucu. La ilaha illallah, Oneng, Oneng. Bagaimana bisa ngurus laki? Megang baju aja kagak becus. Gua kasihan mak lu, Jur. Oneng, belum ada beras juga ya? Laper nih. Nyak bersyukur, Jul. Lu bisa sabar. Tapi memang begitu sih. Tapi sabar tuh ada batasnya ya, Jul. Batas apaan sih, Nyak? Apa lu nggak pengen punya anak? Ya mau, Nyak. Makanya lu bilang sama si Oneng, pasti dia ngerti. Ya awalnya sih pasti dia marah. Tapi lu nggak usah khawatir deh. Pokoknya Nyak dukung dari belakang. Ya? Dukung apaan sih? Cari bini, tapi yang subur. Kalau bukan masalah masakan yang diributin, pasti masalah beresin rumah. Kalau enggak, pasti yang diomongin masalah Oneng belum punya anak, Mak. Makanya dari dulu kan gue udah bilang. Iya, Mak, Oneng ngerti. Oneng mesti sabar kan, Mak. Kagak boleh emosi ngadepinnya kan. Bukan tuh. Lu mesti minta cerai sama si Juri, terus lu kawin lagi sama yang subur. Oneng cinta sama Bang Juri. Makan deh tuh cinta, makan tuh cinta. Selain lu sama si Oneng, yang jadi berat pikiran gue ini sekarang si Juju, belum juga nikah. Gue pengen dia cepet kawin, gue juga pengen dapet cucu dari dia. Iya, kalau Juri mah setuju aja, Nyak. Juju yang cepet kudu dinikahin, biar nggak tembuhuk. Jadi, lu setuju nolong adek lu? Ya setuju, Nyak. Kalau perlu, Juri cariin lakinya. Nyak udah ada yang cocok, Jur. Tinggal cara pendekatan lu aja sama dia. Siapa? Katanya si Juju sih, orang yang kontrak di depan rumah. Si Ucup. Yup. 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 Orangnya nggak ada, Nyak. Ya, ntar lu omongin deh sama dia, Jur, ya. Iya. Jo. Iya, Bang. Emang hati lu udah yakin lu mau dilamar sama dia? Habis gimana, Bang? Juju suka sih sama dia. Yah, Ju. Kalau suka aja belum tentu cukup. Maksudnya, Bang? Lu melek apa? Dia belum punya kerjaan yang jelas. Abis orangnya imut, Bang. Dia jadi gemas deh. Abang kagak suka kalau Juju nikah sama dia. Suka, gue setuju. Ya, cuman kan... Ya, cuman kenapa, Bang? Ya, cuman gue nggak habis pikir aja sama lu. Emang gak ada orang lain apa yang mendingan dikit? Itu si nenek sihir kapan sih pulangnya? Emang bener kerjaannya nyakitin hati orang dulu lagi. Jangan begitu kenapa, Mak? Gitu juga besan, Mak. Ya ngapain dia lama-lama di sini? Pasti dia nungguin THR yang lu kasih tuh. Bukan, Mak. Juju sama Nyak bukannya nungguin THR. Nyak nyuruh Juri ngomong sama si Ucup. Apa hubungannya sama si Ucup? Udah deh, Nyak lu suruh pulang aja sono. Nyak nggak mau pulang, Mak. Kalau Juri belum ngomong sama si Ucup, kalau si Ucup juga belum ngelamar Juju. Apa? Si Item mau ngelamar gajah betina. Bakalan patah dah. Mak, yang patah ranjangnya apa tulang si hitam? Anaknya ya kecil, hitam, bulat, kayak jamblang. Dia ketawain siapa sih Tuju? Taunya, tadi sih Juju lihat Po Oneng lagi nangis. Kok sekarang malah ketawa tuh, Nya? Kalau gitu, yang satu udah mulai pikun, yang satu udah mau gila. Tengah malam nih, si gajah beguling, si hitam bisa kepencet rata. Kayak dodol yang keinjek kaki ya, Mak. Iya, bener, persis. Nah, kalau dia bangun, si gajah mesti nyiapin tang ame linggis. Apaan, Mak? Iya, buat ngangkat lakinya dari kasur. Kan dia meja. Nya, mereka masih ketawa aja ya, Nya. Berarti dua-duanya udah gila. Ada aja, Mama. Emang bener tuh si Hitam mau dijodohin sama adek lo? Iya bener, Mak. Soalnya Nyak udah pusing nyariin jodoh buat Juju. Oh, gitu ya, Bang. Berarti lampunya jangan sampai mati ya. Apa hubungannya sih? Iya, Bang. Pokoknya kalau malam pertama lampunya kagak boleh mati. Kenapa? Lah iya, Mak. Ntar si Juju susah lagi nyari laki. Si Hitam kan kagak kelihatan ya kan, Mak? Udah. Jangan pada geledek aja, Mak. Neng, ini masalah gede nih, tahu? Iya, benar. Masalahnya badan adek lu sama lu kayak gentong. Nah, kalau si itu masuk ke gentong, dia bakal hilang selamanya. Kalau gitu, hitam kakinya kita ikat aja biar kagak hilang ya. Ketawa. Tuh, lihat tuh. Koran. Beli koran apaan, Pak? Koran apa aja yang penting koran baru. Ya ini juga semua koran baru, masa saya jual koran bekas? Berapa? Ini yang paling murah, Pak. 1.500. Oh, murah ya. Nih saya kasih 3.000. Bapak beli korannya 2? 1 aja. Oh. Kok kasihin gua korannya? Kan tadi Bapak beli. Iya, tapi kan saya tidak bisa baca. Tahu nggak bisa baca, kenapa beli koran? Saya bukan perlu korannya. Yang saya perlukan beritanya. Gimana bisa tahu isi beritanya kalau nggak bisa baca? Bukan gua yang baca, tapi lo yang baca, Keling. Makanya gua bayar 2 kali lipat. Cepetan bacain dari halaman pertama sampai halaman terakhir. Jangan lupa termasuk iklan-iklannya. Wah, Mak, Ini baru gosip yang hot nih, Mak. Maaf, bukannya saya sok tahu, tapi si Cucu itu orangnya gendut ya? Iya. Lu pernah kenal sama dia? Maaf, Mak, kalau dia saya kenal, soalnya sering datang ke rumah saya. Ngapain? Maaf, Mak, minta makan. Maaf, Mak, bukannya saya nggak percaya, tapi apa Bang Ucup mau sama adiknya Bang Juri? Ya gue sih belum gue tanyain sih. Gimana-gimananya. Maaf, Mak, kalau gitu... Bukannya saya nggak kasihan sama adiknya Bang Juri, tapi gimana nantinya nasib Bang Ucup? Si Ucup kenapa? Maaf, Mak, bukannya saya mau nasehatin, bukannya saya mau menggurui, tapi saya kasihan sama Bang Ucup. Nanti pasti bakal kurus kering. Karena nggak bisa cari duit buat istrinya, gitu. Bukan, tapi nggak kebagian makan. Yuk. Ada apaan, Bang? Gue disuruh ngomong. Ngomong apaan? Gue mau ngomong sama lo. Karena gue disuruh sama nyak gue. Iya, disuruh apaan? Yaudah gini aja deh. Pokoknya kalau nyak gue nanya, lu bilang lu nggak mau. Nggak mau apaan nih, kalau ngomong yang jelas dong, Bang. Ya udah gitu aja. Pokoknya kalau nyak gue nanya ke lu bilang lu nggak mau, titik ya. Mas Ucup. Parti, ngapain kamu kesini? Aku cuma mau nanya sama Mas Ucup. Nanya apaan, Ti? Opo bener Mas Ucup mau nikah sama adiknya Mas Bajuri? Enggak. Iya kan, Cup? Enggak kan? Gimana, Jur? Gimana ya? Orangnya nggak mau. Hah? Sabar ya, Ju. Kalau jodoh juga nggak kemana-mana, ya? Oh. Ngapain sih? Kenapa dia nggak mau kawin sama si Cucu? Hah? Ya mana saya tahu. Hati orang siapa yang tahu sih, Nyak? Kenapa sih Nyak ngeliatin Juri aja? Jur, seorang ibu tuh tahu kalau anaknya bohong. Juri nggak bohong. Ngaku deh ganteng, ngaku deh sayang. Juri bohong kan? Iya cuma dikit. Masa sih Parti nggak percaya sama Mas Ucup? Lagian mana mau Mas Ucup dikawinin sama perempuan yang gede begitu. Aku percaya kok sama Mas Ucup. Itu dong. Anak manis, bukannya nggak percaya. Tapi apa bener lu udah bilang masih Ucup, semua biaya kita yang tanggung. Iya, lu ngomong kok. Ucup. Cup, Nyak mau nanya nih, apa bener lu nggak mau kawin sama si Juju? Hah? Siapa bilangnya? Kalau mau kawin, Ucup mau, Nyak, mau. Loh. Kenapa tak gue ndak? Kenapa? Gue tak sedih, kenapa? Nggak ada apa-apa, Kakku. Alhamdulillah, kawin. Cup, Nyak mau nanya nih sekali lagi sama lu. Apa benar lu mau kawin sama si Juju? Hmm? Jelek lo, keputusan. Nggak boleh ngomong begitu sama calon adik ipar. Iya, Nyak. Ayo mau, Nyak. Kawin si Juju, Nyak. Nyak, mikir dulu kenapa, Nyak? Cup, tadi si Juri bilang sama si Juju, katanya lu nggak mau kawin sama si Juju. Makanya si Juju jadi sedih. Ah, Bang Juri emang suka begitunya, dia suka bercanda. Ya Bang ya? Lu temuin deh si Juju ya. Lu ngomong sama dia ya, bahwa lu demen sama dia, ya? Iya Nyak, iya Nyak. Makasih Nyak. Abang Ipar. Kenapa sih Bang? Emangnya Abang kagak setuju apa? Ya, Bang. Mana bisa sih kita mau ngelarang jodoh sama rezeki orang? Kalau emangnya si Juju sama si Ucup mau kawin, ya udah biarin aja. Kenapa sih? Ya tapi ntar yang kena imbas gue juga, Neng. Coba deh lu pikir. Kita hidup begini aja nih. Saban hari udah ribut terus. Soal duit sama mak lu. Apalagi ntar tuh ayam cuma dikawin sama adek gue, si Juju. Lu kan tahu, si Ucup tuh kerja kagak, gajian belum. Utang dulu. Iya, bener juga ya Bang ya. Ya, pasti dah. Tiap kali Juju minta duit sama dia, larinya bakal ke gue. Bener juga ya Bang ya. Kalau gue kasih duit ke dia, ntar gue yang dihajar sama mak lu. Akhirnya yang benjut-benjut gue juga. Iya, bener juga Bang ya. Iya, bener juga ya. Iya, bener juga ya. Bisa bener aja. Kasih saran dong. Iya, kenapa sih? Ya gampang, Abang tinggal ngomong langsung aja sama si Ucup. Ngomong apaan? Suruh batal kawin? Enggak, ngomong aja. Cup, ntar lu kalau udah kawin sama si Juju, kalau mau minta duit jangan sama gue. Minta duit sono sama emak. Biar dia yang benjut-benjut. Bang Ucup, tadi nyariin Juju ya? Iya, iya Ju. Ada apa sih Bang? Juju duduk dulu deh. Ya, sebenarnya sih nggak ada apa-apa Ju. Cuman pengen ngobrol aja biar lebih deket. Ah gitu. Iya. Dengar-dengar Juju belum nikah ya? Iya Bang, kalau Bang Ucup? Alhamdulillah. Oh, jadi Bang Ucup udah nikah? Alhamdulillah belum. Oh, maaf Bang. Dengar-dengar katanya Juju naksir sama orang kampung sini ya? Abang kok tahu? Ya, dengar-dengar aja. Oh gitu ya. Iya. Heh. Si Ucup mau ngelamar. Jangan ganggu. Mana bisa di ngelamar kalau lu intipin. Iya. Ya, kemana? Gimana, Cip? Udah deal belum? Ya orang cuma ngobrol doang, Bang. Iya, Bang. Kita cuma ngobrol-ngobrol aja kok, Bang. Ya udah terusin ngobrolnya. Ngapain sih lo? Nguping aja. Ih, siapa yang nguping? Kalau nggak nguping, apa namanya? Ih, orang-orang cuma dengerin doang. Malam yang indah ya, Ju. Iya, Bang. Makanya banyak orang yang nikmatin tuh. Pada ngapain sih? Ih, Bang Ucup nih. Kok kegeeran sih? Kan kita lagi lihat bulan purnama juga. Jo. Iya, Bang. Begini nih sebenarnya nih, Jo. Nyun sewu, Mas Ucup. Selamat malam. Iya. Jo. Udah nanya belum? Bagaimana mau nanya, digangguin orang melulu. Masuk. Dia udah nanya belum sih, Bang? Katanya belum. Nah, bagaimana? Gimana sih Ci Ucup? Lama banget. Jadi cowok tuh mesti berani. Cepetan gitu bilangin ngomongnya. Pegel nih leher Oneng ngintip terus. Kalau Abang tadi nyindir Juju, ada apaan sih Bang? Udah Cup ngomong nape? Ya abang diam dulu ngapain sih Bang? Ya Allah. Sebenarnya Ju ya, Bang Ucup. Langsung ngomong, kelamaan. Langsung. Iya kok Neng, ini juga mau ngomong. Ju, saya tuh. Ju, dia mau ngelamar lo tuh. Bang Ucup mau ngelamar Juju. Kan naksir dia. Kan Juju kagak naksir Bang Ucup, Bang. Terus lo naksir siapa jadinya? Naksir yang ngontrak di depan rumah kita, Bang. Ya si Ucup kan? Bukan, Bang. Bang Juri mah kagak tau selera Juju ya. Kalau kayak Bang Ucup begini mah banyak, Bang, di Bekasi. Jadi naksir siapa lo? Naksir yang itu tuh, Bang, yang mukanya kayak Arab tuh, Bang, yang ngontrak depan rumah kita. Tuh, adek gue gak naksir lo, dia naksir si Said. Lega hati gue, alhamdulillah. Jadi kalau lu jadi sama dia, lu sengsara seumur umur lo. Kok nggak jadi ya, Po Ina? Maaf, Po Indun, saya jadi kasihan sama Bang Ucup. Sebenarnya Po Mina itu bisa loh nolongin Bang Ucup. Maaf, Po Indun, maksudnya apa? Loh, iya toh, situ kok malah senyum-senyum gitu. Sebenarnya ada apa, Tondo? Nggak ada apa-apa, Bu. Tati marah ya sama Mas Ucup ya. Buka dong pintunya, Ti. Ora apa-apa, toh.